korkuyordu ve onun diyor hayvanlar teknikleriyle çalıştık ve o korktuğu hayvanı dönüştürdük. Değil mi? Korkusundan kurtuldu. Biraz anlatacağım diyor, detaylı anlatabilir mi? Neler yaptım diye. S'il vous plaît. Ok, tu peux. Continuez. Voilà. Oui, donc comme c'était la première fois pour moi et pour elle, comme j'ai pu vous dire en fait au téléphone, donc au début on est bien parti sur le voyage et tout. Donc après elle a eu deux nuits en fait de peur, mais c'est parce qu'elle avait eu un petit doute au final en fait. Donc elle se disait est-ce que ça va marcher, est-ce que ça va pas marcher. Donc elle avait le doute, donc elle a eu un petit peu peur pendant 2 nuits. Mais après, là, elle se sent soulagée, elle se sent beaucoup mieux. Et maintenant, elle est super bien. Oui, oui. Elle a même rencontré, entre guillemets, elle a pu voir un autre rat et sa réaction, elle était différente. Même sa fille, elle a pu voir que sa réaction, elle est différente par rapport à avant. Donc avant, elle avait vraiment très peur. Elle a vu un vrai rat. Oui, oui, elle a vu. C'est pas une photo ou quoi. Oui, elle n'a pas eu peur. Voilà. Donc Çalışmaları yaptıktan Donc la réaction était différente. Çalışmaları diyor yaptık uzaktan, benim için de ilk defa, onun için de ilk defa. 2 gün boyunca diyor, 2 gece diyor korkuları tekrar varmıştı diyor. Ama bu arada tabii ki tekrar neden korkularının devam ettiğini sordum diyor ya da biraz şey yaptı, araştırdı, beni aradı falan. Ve şüphesi varmış bu yaptığım teknikler bana yarayacak mı, fayda olacak mı diye. O şüpheleri kaldırdığı anda canlı sıçan görmüş ve artık korkmuyor ve neredeyse kucaklayacak bir şekilde. Mersi. Eline yüreğine sağlık. Merci beaucoup. Peki Hemen. ben acaba yanlış mı hatırlıyorum? Sanki eğitime katıldığında onun çocuğunda bir hastalık vardı. Bir şey çalışmıştık. Neydi? Hatırladınız mı? Je me souviens pas maintenant qui demande. Rafik essaye de voir pendant la formation, est-ce qu'on avait travaillé à ton fils ou quelque chose? Oui, on avait fait. Et le résultat, qu'est-ce que... On avait fait mes enfants et on avait fait mon mari aussi. Voilà. Hem çocuklarıma hem de eşime çalışmıştık diyor hocam. Sonuç ne oldu? Ne çalışması yapmıştık? Donc mon fils, je vois déjà les résultats. Et mon mari, en fait, comme il débute dans ce chemin d'éveil spirituel, donc c'est en cours, on va dire. Voilà. Oğlumun üzerinde çok çabuk diye etki yaptı ve farklılıkları çabuk gördüm. Eşim de uyanışa yeni geçtiği için belki diyor yolda geliyor. Tamam. Oğlunda ne çalıştık? Eğer özel değilse söylesin. Ben unuttum ama bir şey çalışmıştık. Özelse söylemesin. Voilà. Il dit si c'est pas très privé, est-ce que tu peux nous raconter qu'est-ce qu'on avait travaillé à ton fils? Si tu veux raconter. Si tu ne veux pas, tu ne dois pas. Ah oui, il n'y a pas de souci. Donc, mon fils, en fait, il a 4 ans. Il est le 3e dans la fratrie. Donc, j'ai 4 enfants. Il est 3e dans la fratrie et il avait du mal à gérer ses émotions. Il était très colérique. Il ne savait pas comment exprimer, en fait, son amour envers moi et son papa, donc nos parents, et envers ses frères et sœurs. Ok. Et maintenant? Donc maintenant, même avec moi, ça a changé. Donc c'est des petits câlins, des petits mots, c'est vraiment, on est plus proche qu'avant. Vous voyez, il y a plus... je voyais que c'était pas un attachement mère-enfant, et maintenant ça se rapprochait. Hocam oğlumda diyor çalıştığımız çünkü 4 yaşında biraz sinirli, duygularını gösteremeyen, böyle çok afacan bir çocuktu ve bu çalışmayı yaptığımızdan beri babasına ve bana diyor iyi davranmıyordu, böyle sinir krizleri falan yapıyordu.
Ve şimdi sanki anne oğul ilişkisi yoktu bizim aramızda. Şimdi çok güzeldi diyor. Gelip kucaklıyor, güzel sözler söylüyor falan. Tamam, şimdi hatırladım. Evet. Galiba 6 yaşında, 4 yaşında ve 1,5 yaşında çocukları vardı. O 1,5 yaşındaki çocuk, Üçüncüsü. evet, 1,5 yaşındaki çocuk diğerlerini kıskandırıyordu. İşte birbirlerini kıskandırıyorlardı falan. Şimdi hatırladım. Tamam, hepsinin arasını Evet. düzenlemiştik. Bu çalışmada diyor, bana diyor böyle mahkumdan, kendini böyle küçük görmekten sanki diyor artist şeyine geçtim, böyle bir diyor geçiş oldu. Öyle diyor gelişme oldu bende. Kendimi öyle hissediyorum. Böyle ben yapamam, edemem bu bütün korkularımda. Şimdi ben her şeyi yaparım, güveniyor kendine. Çok mutlu oldum valla. Ailesinin gerizonlarına vesile olmuşuz. O da başkalarının gerizonlarına vesile olmuş. Bravo. Eline yüreğine sağlık. Voilà, il te remercie, il dit c'est super. Grand merci à vous, c'est grâce à vous. À vous Zeynep et à vous Refik. Merci. Merci. Ve O da sizin sayenizde diyor hocam. baş Çok tacı, sizin Allah razı sayenizde. olsun. Ve şu anda dünyada bu eğitimi Fransızca ve Arap dilinde almak isteyenler vardır. Zannediyorum Arapçası da vardır arkadaşımızın, Emel Hanım'ın. Eğer Fransızca ve Arapça eğitimimizi almak isterlerse Emel Hanım'dan eğitim alsınlar. Voilà, Amal, Refik dit Amal parle en français et je suppose qu'elle parle arabe aussi. Donc, dorénavant, si vous Et voulez italien avoir, aussi. voilà, si vous voulez avoir la formation Refik Korkmaz par Amal, vous pouvez lui demander en français, en arabe. En Tu peux arabe. nous dire ton numéro de téléphone ici? Oui, Tu peux nous annoncer ton numéro de téléphone? Oui, alors, est-ce que c'est faisable en italien aussi? Parce que moi, comme je suis née en Italie, ma langue Tu maternelle, parles c'est... italien aussi? Oui, İtalyan donc si vous pouvez les deux... Si vous pouvez les Maşallah. Maşallah. O zaman 3 dilde de Arapça, İtalyanca, Fransızca eğitimlerimizi verebileceğini söylesin. 3 dilde de numaraları söylesin. Ve Attendez, je Comme vais tu juste veux. prendre mon Peut-être en téléphone. français, Mariette. commence en français et puis en italien. Voilà, attends, je vais lire le numéro d'elle. Voilà, donc 06 24 02 54 91. Tu peux fermer la porte, s'il te plaît? Merci. Donc, alors, j'annonce en italien. Voilà, en italien. İtalyanca konuşmak istiyorum. Voilà. Allora, donc, buonasera a tutti. Mi presento, sono Amal. Questa sera vi presento Refik Korkmaz, che ci presenta insieme a Zeynep, la traduttrice in belgio e in francese, il linguaggio del subconscio, il modulo 1, il modulo 2 e forse il modulo 3. Quindi vi lascio il mio numero di telefono 06 24 02 54 91. Io sono Amal Amil e potrei fare da tramite per tutte queste formazioni sul linguaggio del subconscio in italiano, inshallah. In French, please. En français? En français, En s'il vous arabe? plaît. En arabe? En arabe. En arabe. Donc السلام عليكم مرحبا بكم اليوم كنتلاقاو مع زينب ورفيق كوركماس كي يساعدونا باش نتعلموا واحد الدورة ديال لغة اللاوعي الموديول 1 هو الموديول 1 2 و3 واللي بغى يتبع معنا نقدروا نترجموا ليه بالعربية ونخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالي أنا في فرنسا دونك 06 24 02 54 91 إلى اللقاء إن شاء الله. Voilà. Şükran. Et maintenant en français, s'il te plaît. In français. D'accord. Donc,
Donc, bonsoir tout le monde. Ce soir, on est avec Refik Korkmaz et Zeynep, notre traductrice en Belgique. Donc, on peut vous présenter la formation du langage du subconscient, le module 1, 2 et 3. Donc, pour toutes les personnes intéressées, je pourrais faire traduire la formation en italien et en arabe et Zeynep en français. Donc, je vous laisse mon numéro de téléphone 0033 6 24 02 54 91. C'est génial. Amal, ici, tu pourrais traduire. Moi, je vais faire le nécessaire et puis on Tu en l'as parlera. traduit en italien. Oui, il n'y a pas de souci. Ok. Hocam bizim eğitimlerimizi gruplara duyurmak istiyor. Bilgileri ben ona aktaracağım. O da İtalyanca anons yapacak. Bakarız bir dahaki eğitimimiz İtalya'da olur belki. İtalyanca olur. Tamam. Sayın hocam siz organize edin. İtalya'da, Monaco'da, El Cair'de. Siz bakın, organize edin. Arkadaşımız Emel Hanım yardımcı olsun size. Bize katıldığınız için, 3 dilde yayın yapmamızı sağladığınız için size teşekkür ediyorum Emel Hanım. Allah razı olsun. Amal, merci beaucoup pour avoir participé et Merci à vous. traduit en 3 langues. Donc, Refik Korkmaz nous donne le feu vert. On peut organiser comme ça la traduction italien et en arabe. Et si vous vous déplacez, on ira. Ve lütfen hani siz D'accord. 1 dakikalık videolar gönderiyorsunuz ya Zeynep Hanım. Refik Korkmaz eğitimlerini veriyorum diye. Lütfen Emel Hanım da öyle 1'er dakikalık videolar hazırlasın. İtalyanca, Arapça ve Fransızca. Bana göndersin, ben Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da paylaşayım.